masing debar ma je bujaknai bini nukhungo chung phai sokpaikha bo lai thangjak salni 6 tariko je bulaimani patimungo obo ke bujaknaini nok masing debarmani nok chung phai sokpaikha oro masing debarma bujakmani yagulo bo sak khamya wngwi tabuk nogo sokpaijak nogo sokpai bo tabuk bo hai hada hamka bo hai condition o tong abono tui chung boni bufa boni guardian tai masing debarma bai malai koglam salainai bo hai condition tabuk bini sakham abono tui salainai ke haidi takuk tai bukuk song chung direct nogo thanglaisinai nogo thangai norokno chung phono gana obo ke masing debarmani nok chung tabuk khablainai masing debarma chung nogo nongke masingni buma yangke masingni bufa nongke masing debarmani nukungo yango masing asukjak yangke bini buma yangke masingni bufa kokhe hai lai thangjak 6 tarik salmario hostel o tonglaifruo hostel o bulaimani patimungo masing debarma bo sakhamya wngwi bini sakham nogo thangwi saknaijak mani yakulo bo tak nogo sokpaikha hingke phaidi chung asuk leriawi chung tabuk masing debarma bai koglam salainai bahai ingka tabuk bini sakham na taisade agini slai taisade komikha aborokno tui chung sunglainai nin bumung tamo masing debarma bo class o pori 5 bo school o pori sanang Devendra Chupara Devendra Chuga Srai ke sadi Devendra Chuga Devendra Chuk angke nang hostel tongmakhai boro hostel bo jagana abko hostel bo angke Ishak Chandra Bidasagar STB hostel dino je bulaimani yagulo tabuk nono bunarok khorok busuk bu te bukhna 6 jona rok haita saiman mani hingai 3 jona nung saiman mani ke khorok tam tabu apro nono boro bukha te bokhro rok dai bukha da khaklap rok bokhro rok bukha te yakung rok lathi kada angke tabuk nini nung to doctor rok thangka jibi rok thangka doctor rok tam naikha nono tam khlaikya tam naijak kanu te sanarangya bokhro rok naikha skin no khaike bokhro rok skin no khabe kya nono boro bu boro te bokhro rok khaklap rok yakung rok da khorok busuk bu o khorok tam nung apro je pro nung aro hostel tong pro je nono puila bunai abun nung side man mana tam bung bine puila na biskut talang puro ka miam sununu kaga na kha na habit lathir man pore khana borok tom karane na horo bukha hemela kha borok 3 jon ana nuhuntlang phoi ta kha abrike habit kire abrike borok 3 jon a jon chon nuhuntlang phoi ana gan tola thang abrike bulai khada borana angke tabu o je jon je nono bunai nung side man boke o hostel ni mane norok ni student rok bisingo captain chongjak ni side man saimano angke apro nung je phataro se biscuit rok jai tong hlosa ha na room se bor sana room no nuhuntlang phaible ni nung biscuit jai tong prose biscuit bor ana nuhuntlang phaibrang kono biscuit chaya khu uila pro je o jon nona aro phataro nung biscuit chai tong man bojaka nung biscuit chai tong kono phataro biscuit chaya khuble room seble bro kono biscuit bo chaya khu phataro kono thaya ko phatano hoita biscuit ma chaya ko phataro biscuit bo chaya khu room stong tong angke tabuk o je jon krida nono bunai bo buan pore erpore thangda paikha bro nono bubai pai bo bin room da thang paikha thangka da for bro bui pai ana angke oloke te khoroni phai nono bu paikha haida na ekloge de khortam ke bu ekloge khorap tam bu bor ana room so boi angke buman pore ke biang thanga bro room thang paikha room the ana bong ni jaga ni room si jai bu apor sa ana se bong room tlang bu yo abo ke bupur rogong na mane nung time rok side man time photo te nai sarik ta te sanja rok dang khana sanja tong kha
tei 6টা rok nongnai ja afro amai sanjani 6টা rok naika afro sin tiffin no bagui tong da hingke nongke tiffin rok nai ya puida thangka sapro na tiffin malia tiffin ni somoyo nano bota afro hingke nono afro je tiffin rok সময় বুমানি পরে এরপরে নং বাইকে সাইমান কাসা tiffin da afro do sojak tan baksa tiffin do khini sirok khoglai da tiffin ur rok lai khana kata afro tiffin gabon pore bang bujak pai ba hapro ba boy bui tiffin ni saile ma ba saima kata afro ga hingke nong bujama pore এরপরে ke বাইকে সাইমান কাতাই আলকারো সাইডে মাকা নং বাইকে nono বাইকে বুখানি সাইডে মাকা বড় ba an ang rumbo phaipur ga baksa sini sakani boro baksa ano selain tong seberang ke sai malia ta afro ano bumani ro boro okra ro kimi saiman ta ano bumani baksa boro to nugia kirija gu rumbo hap to moita hingke oloke phaikya ke guardian rok ba ko ar ni warden rok phai kisana na nai phikisa ang bujak pai ang rumbo ti to ne lengma hing to kapur me phaine phegata na ang bujak phuru ga to boro kare me suno nugia ta ang bujak phuru ga to hingke oloke nono aroni pore hingke doctor ta tlangkha me sungda boro tlangya masu phai tlangkha da ono nini guardian khobor khata bro hingke erpore ke aro doctor tlangai no GBO scan rok khaika CT scan rok khaikata hingke tabo nong aro thangi phaimani pore bang je nogo phaimani nin buskang porikha rok tong tongo bupru porikha koi tarik sini 19 rogana 19 tarik o masni 19 tarik sini porikha nai atero sar to suno direct porikha chayago sarnang sungnai ke sar sin porikha busuk tari rogona samani sar ka sausuno 19 rogona ngani sada misal tabuk nini sak khara ham kasangke asuta hamya ko te khakla rok saw bokhro rok to ma hengna tabuk nini doctor je nang naijeng mani to khakla bro samani maro bithi rok ke roida tongsa hiru bithi saida tong nang chai tongo ngeni ni CT scan khaima rok ke khaibe kya khaibe khna khaibe kya asang tabuk bahai nang tabuk orogos mane nini sak hamya to lumar rok to tongko mota aslum ya kun puru sako saw bokhro rok mihin ta belna yango da buno yango yangan buka gor rok sai tongsa yang rok mukhan yang ode ro saw ta ni ode khakla bisi saw da tabuk khakla bisi saw hingke mukhang rok ke nini tak nang mai rok sai man khoi rok daman asang tang mai khe sai me ya kulum rok to kari khana asa kare ta kun ora mona kai he ta kun te lumna ro ha basaro ko tong he ta ini mai jasa kesana saya sai me ya ta tra saw ti ya to tara saw hingke tini ni nang mai se ko saya hingke nang tamu sai tongsa kun saya me girip saw na ya sai me ya ta tra to ma heng hingke nang bus tabung nok rok pori tongsa pori man chani ni bono 19 tarik je pori karo hingke ani chori ka ma hamchu ya bokhro ro mihin bu nga ma pori me ta hingke nang taisa hostel thangpine jasa angai te thale no hostel tai thanglia ken porlia diba ang por na laisi por na hin hingke nang asuk ni school hasal nang laisi ma da manaba kun ora kun pura ba be phan tun jagan da mane nin babu tun jage nin babu tun jage poine ka hostel ke nang tai tonglia tongle hin no tangi sa boro ba te ba bujak phan man da hin nang kir khata hostel tong khate bujang na si haika hingke nang porne mo chung yatiba por na kha tan por na ni ta phan ang husel ka tongle ya ono hostel tonglia no laisi pori chane haika hingke tabuk nang o nini je sakhane rok tong ya da tabuk nang asuk okorogo tak lumlia na ha tama te sabai ta saro sawi tong kota nang bokla so pori anga phaiba nang aro hostel tong man ke koi bosrang pasa ek bosor thangnai bisio thangka nang na fur class thangmani takale phaiba khada nang thangnayo class 4 ni pasang pro hostel tong pasang pro busuk matman division da tong busung la kha box thanga division da man division kamalia musu man apok thanga
masing debar man khuk tu khanaka masing debar man yang gana ono asukjak bo tabuk agini sai kisa hamka tamke yang mukhang rok kisa kisa sajagi tongko oro yak tu rok ge bokrok sakuna hingke chung guardian masing ni bumani hajing kok slayane tabuk bo bahai doctor rok naijak mani yagulo masing debar mani report doctor ni report rok bahai bichi rok sari jatong Doctor ni report to kaham no hinsao kaham hisapa na ani cherele utinyo utising tong kai mai bo sai mi ya busak rok bo sajak tongkho bokrok rok bo sajak tongkho hingkai kulumura muram kai hayo hingkai ko tini khati ja teruk teruk asukma khato pan tak pan kunu sai mi ya kunu nangma ya bo sakai si banchi tongna bele bo sai si ma ya hingkai butikale banchi na ba hingke tabu norok ni je bono je doctor naire mani yagulo bichi rok hojak maro tor tongbai ko bichi rok hojak ma to tongo abonon chari to toni bo tabuk to bichi time to time sari jeton chari o 11 ko 10টা জরা রক থুই মা তং সারা 9টা ও কাইসা বিতি চার না তং গাতে খাই বিতি খাই তো যে টাইম নি টাইম হন চারিন তনে ও hingke tabu je bunai rok ni phasingo norok guardian by guardian kono kok rok sara salaika মা সালাইয়া কো borok to sao nong narok phaimani borok malani hani phaimani khuk hane rok sao saknang ya khayo lasi mungru rok ne je samani borok ani nogo phayo norok para ni borok rok no sungna di bunani guardian rok ani nogo phanya karile ani nog de borok sini kana ani nogo phanya ni karile bo borok biko an nogo phai an buma khangana sungpa di ang bai salai pai di apura ang jobaru an bo borok an nogo phai bo guardian an nogo phai an nog re sini kana borok an nogo phayo hin sai dong chalak rok thokai rok hingke tabu o party mungno tuje aboni party mungni yagulo norok ni school ni super haike ba school kotripoko is rok phano khod phakya phaikya borok khai bungko is rok tamo is ni saite kot rok phaibai ka pong hingkai kormosari সংগঠন rok hino phaikya kormosari সংগঠন rok hingkai rang 2500 kalang phaio hingkai miyao hingkai ongko miyao hingkai pensioner rok phaio borok bo naiya koi borok bo rang 1000 kalango gate bo tam rok bo khai gilamon phaibai kangka ang sipsini ya bala ang siksibo sitaya ge borok khai to gilamon phaikya to bo bunai rok ni guardian rok khai tak suk jora tei an buma khang gana nukjak phaiya ko borok na ang si nugya hangga borok na ang putika bukuk sitara bai hinani na anoro number tongo na borok bang contact khaimano na borok an nogo phaio malaya ko ang borok bai borok to masing da borok je ko hospital doctor na jeri tongpro apuro borok ni bunai rok ni guardian rok thangka thangi naikha mani thangka bunai ni guardian duita poribar thaka apuru yang Ratonpur Jumiani bai Ratonpur Sonparani thango duita poribar miliwi rang 3000 o amo ban thani video khaina rejak tongo borok lo teisa kobang riu phane hi saisima no borok ano riasini je rang chubai tongtutui busani ব্যবসা khayo rang ko nai tongtutui naiyai khangko naiyai hin sawo lukorok no rang sanma ko ang chuba su sanma ro borok sajak yangai ano busa ব্যবসা khairok ni borok silchai tonglayo abon bagai ang borok je rang 3000 ma bo ang video khaino tonjak tong an mobile na ang hingke tabu party mung tongni thangka serai bai serai aing bo student yang bo student bisingo nang laikha tabuk norok ke nara nai je solution nung thung ani busa kaham krengke pori thung taisa karon tang ingke borok bulaiman yagulo borok bo nogo thangjak hostel ni hoite nogori hojaka nini bo nogo sobai kya ke kasaro to nog tongma yang tongka hostel korika hostel nogo tongma tongka ke buskango ta masing debar mani bukhok tuino saimangka buskang ni July o mas ni 19-20 tarik abahai roko porikha rok nai bongni ingke norok tabu khamlani ni phasingda bahai wan sumung norni borok hamlanya pano borok sa ani nogo hai borok sa no kaham haya sapanya nango ang to bong nogo thangai saine ya bile abono borok na ang tekisi tia naising no to kho judi nai ingya no hangka ang ani private ang man ma khainai ang to an busano to mutike toning ya bile borok tak su poson to iko 6 tarik ong mani 14 tarik ng thaka tak phano bunai rong guardian mase pan phaiya ko nobo nukjak phaiya tamu nai borok phaiye mileme seng thung abuda nai na bahai ang naima naya to ang tak sajuk semaya ko sar abono
ang tam khaya ang tabo an jorati bokrok ko no tong ko ga to phan borok ba ang bai nukjak la nai phina nangma bele jokhon te chere be chere engla si thaka hanga borok ko salai pan nai phina tongmani ga ang ta cash rir kha borok tam hino na ang ya hanga ang cash pan ma thangsi nai borok si tak suk pojonto 6 tarik ong ma se tini 14 tarik to ka tak pojonto si borok nukjak phan si nai pheya ko engkai engya hanga ang thana o phan ma thanai ang an busani bagui ta ang kono ma khainai bele tabuk nung je sao borok naiya akuya hangke borok nung saka thasingot borok rang bo subai tongo apro CT scan khainani bagai 3000 rang reka warden reka 2000 ama haike borok je mansa borok tabuk nung bo ganang ya borok bo korei besano ama haike chung saimang ka kok tuma je khobor nawi saimang ka hingke tabuk borok bo rang korei borok no bo korei borok no hangkai tabuk case rogo thanglai ka hangkai nung je saidaman je nung tabuk case reka nung samne mungi case renai haike borok je bulainai bunai bai je bujaknai borok to juvenile borok to aino borok no case repon borok khobja gya borok no romui mania police tak je katal aining man pore obo haino abo ke saidaman nung sai to maya sar sai man phano sai miya phano chere rong no to thing no keji ti ang supani bungoi warden bungoi mari na ta boso somoyo tongmang ka bonai ang si muti bele bonai khang ka kok chere be chere bulai phan mang khamu ga bulai ma somoyo phano o warden rok phano super rok phano nukhang ka ta mana khaike hang ka ta musuk ngla khamung bele ga ek borok ang bai hai salai pai mano muti khailaya no muti soglaya no hne borok gurui simi hin tongma bai boya bele gurui angbo gurui hingka angbo borok bo gurui hin ri phai maya hangkai angbo gurui hin nai ri maya hangka an busaka kjaro thijinai na haya tabuk je nung samani mote bo to warden bo 2000 ang soba kha hingke borok ni phaisin toi bo 3000 ka CT scan khaipro je rang mani ko hingke tabuk borok juvenile ngai bo khaya nung warden bai supani moi case khainen hingkangke nung hostel o rui pruo apro to nung ani bosano no norok no joti kesu nainai hostel to মানে নিয়ম টঙ্গু নিয়ম নেওয়া সারে না বোমা টংনাই হে দিবা ইনকা হস্টেল তাবো ফ্রি রিখা অ্যাক্সিডেন্টলি চরাই বেচরাই अंलाइखा ঘটনা তো হাইনে বলে ইনকে তাবুক নং বাহাইকে হস্টেল নি ওয়ার্ডেন হাইকে বা হস্টেল নি সুপানি মঙ্গই নং কেস রে নাই গানকে হস্টেল যে পুরো তো হ্যাঁ বুঝি না বলে হস্টেল রুপুরো তো নং বড়নি নিয়ম তুই বনি রাইজা তুই নং hostel ni srai no bole gen nge bahake wansu je tabuk bongno case kan ni srai aro pori de manno bahake wansu nang hai poriman phano maya phale nga borok ang bai tang hai salai pa ya ba nga borok ang bai hai salai pa nya nang bele borok ta gurui simi hini tong ma ba ya bele gan busaka kjaro thijina e tui diba nga borok to nai phenya nang bele salai pa nya nang bele borok je 11 tarik ong thama tak phun do bai ang borok ang bai kunu contact gurui nga borok ti ke tong ma ba diba gan busaka ta kjaro thui tong sinai jengkha ganang jengkha phunung mano nge tabuk guardian nang borok ni aing guardian nang phasing te bo sai tong sung jesek mansak sung koroi na hai pano koroi ni bising ti pano sung borok na je mansak subai tong ha nge doctor ni report doctor tabuk nung saka doctor ni report to kaham no hai pano sak rok sajagi tong ko bithi bo doctor je bithi rahman abo chawi tong nge agi lumar o takte kisa komika মানে আগিনি সাই তুরুক তেকিসা হামকা ইমপ্রুভ বুংখা হেদিবা ইনকে তাবো বুসকানি সালো নিনি চরাই কেস রং নং সুপানি মঙ্গো মেডাম ওয়ার্ডেন মঙ্গো কেস রেখা কে নিন চরাই আরো তেইসা পরি জামানো নং ভাইকে অঞ্চল কে নিন চরাই no bor pori nani hini nung song te kum borok sisung ko khang te kumni jaga phano ma pori ri nai ta oro pori ya phan to ni uyang ni tabuk to borok no pori ya ya ko do tabuk nung buja go ni nai nin chrai no jodi no case reka warden mongoi supani mongoi case rekai nin chrai no nung nin chrai to gotona to thangka inke tabuk a gotona ni poripreke je nung tabuk case rekang ke to kotormang thanglag deba nung bo kutma kanai bo kutma kanai nung mana mano bahai kut dogo case rong ka ko case chalogi da mano bahai saimia nang khang ga to man ma chalong nai ta nang si thakang ga ba man ma khaisi nai borok tak muti yung tong ga ta te sa ano se ulta kok silai tong phir borok tak ta sa busa ব্যবসা khayo lukorong no saijo sano ga ang borok nas nai apur nas nai ya kuno ekte ka phanchi su ba ya khong ga tang lukorong to saijo ma sana nyo bile gomno te sa borok ano busa ব্যবসা khayo busa ni ko te bung khai ko wa hoti khai silai tong phir hong ga ga ang kha bong thani bikhare san ba ek khajong ko 500 100 ke bong thani ang rang na hanani
Engke tabu je nang je saka lukurok suba umane lukurok je suba mani no busuk rang manka nang lukurok suba ang mani lukurok suba mani hingke tak sugjoroti 11,000 mangka ang engke borok ni ubunai rong phasing tui nang busuk rang manka tutel bunai rong phasingti 3,000 দুইটা পরিবার মিলিওই engke o koke bithi burai rokhe sabo pairu bithi boraibा जों पयला सिगां जों 3टा हस्पिटाल लाई थाखादो जों 3टा हस्पिटालावनो जों bithi किजा पाइजाकनो दङो बाक्सा पाइजाक बाक्सा रां करेंगे पाइजाक गैया बाक्सा पाइजाक ओमफ्राय दाबो खवायो किजा मा पाइखा ओमफ्राय जिबिओ मा पाइखा abo ke sabo जोंनाव painang da paina borok da rang borok da suba जेও दाबो bithi paimani borok rang rok riya deba bithi पाइमानिखौ दा ग्लासनिखौ बरक रिखा पुइलानिखौ जों जिबि तलांपुर जिमिखौ जों सिमिनो पायो ओमफ्राय दा ग्लास हतेसा बरक 9 तारिखनि सिमि 9 तारिखनि सिमि नंना आपुरखौ बरक पाइ रिखा tabuk Ito. ama hai je ngai tong mani ya bulo tabuk nang nin serai to buskang porikha tong nangke tabuk hamlanya da musung bahai hamlanya musung phano musung ya borok sa ang bai hai solution sabanya nang bole ang de borok bai thangai saina ne engke an nangke busano ang kutuli an busano kaksi maya ang kamsi makaya jin thapawo horji जों ya जों mami songlai mungsa gere an busani busakango porikha tongo busakang porikha tongphano an busa porikha ri mano norong sar nai ne an busa ki porikha ri manai an busa musuk obostao porikha ri mano ba bini karile bin bufayong panji porimung gere bin busa bin kini bo iko 22 tariko porikha tong bin kei panji ma poriya porikha mari ya mas mari ni ya nga bokha ko hamya mas mari ya bokha bin mo obosta ba ki bo sajung himji maya sajung tongsi maya kunchi chaimiya ki botong ko porikha ri mani ya bopor porikha ri manala engke tabuk nin koke borok phai malai phaitong malai phai mare kok salai hamlainan ba hamlaya hamlanya hamlaya pan borok to ang bai phai malai phai to borok ang bai kaham haya sabaiga tungta tarpore sang tam khaya to saimana bele usuk somoy to ano जों जाने borok akon rugino sa hamdina naiga ring kono naiga hina ang to tong to khabele ga tong man pore sitaisa ang kono ga bataisa borok ano kok sil jawa ano hamya bero Jika tong ka borok khai tak jotono juga hai khaiye bujang bunai rok bai supa rok bai borok jotono kok ek khai sai dong borok tabo engke nini kok sil chamake bunai tai super rok joro borok ke thansa borok ka thansa ka kok sao borok ko jung ko bunai rok ni guardian bo ek teka phan chubaya sini se borok angni so nuk thaka ang odino khai ang ko thangjak o 11 tariko ang 11 tarik ni phunga siri sini ang ni so nuk thaka borok chubai tongphong je mansak borok ri tongphong ya phole bong sang ni ek teka phan chi maya ko apuru ing ko ulo duita rokong khana apuru se duita poribar milewoi rang 3,000 ri abo bo borok judi abo ko khanga ang no rong puru phano ri mano te se video khai narak jak tonga anthani engke taku bukurok tabuk masingni buman khuktai to khana kana hamlainani phasing thangnani hinpano bujangnai rokni phasing tabuk bo borok bai phai malai pheko kok silsa tongo tabuk masingni buma engke जों bufani phasingtai bufani bwkhaktai kok thaisa thaini khnalaino tabuk to an jerai condition kisa ke kaham khak ke pura le hamchugya ko tabu bo strong me ko kaham ke chai me ko bo porna bo bini tabu chakri bo bolai no wing jang no kai ang to solution nayo ta kai to an jerai tini jorati to nosto na kai to ala aste to hami thano na tesara bari phaina abo siminani wana ma tongkho kai solution to abo lukurok bo khainai pablo ro khainai tei isu kodripokho kai tei hostel kodripokho borok bahai ke solution khaina abo siminang nai tongta tabuk nin serai no tai sa aro porina na bahai an raino to ang जबरदस्त खाइपानो मानुरी से मांगला आर जगह हॉस्टल के तोंगली आइन छबो स्कूल का बोलासी पर नहीं छाता hostel ke tonglia engke tabo am hai pati mungo je suba mani bisingo lukurok je no subakha to masing dabor mano sakhamran bagai biti brani bagai je subakha lukurok tak jorate to ang lukurok suba mani online te 11,000 no chaimano gai abon pore kai to o chini parapoti beshi robok subakha gai chini
pensioner dol log bochu bakha angkai sikla bodol tiase brok hin bochu bakha abrok ta Hingga tabo borokni phaching tei je bunairokni phaching tike bisip soba sorok man. bunarung phaching ti to ching chini last cleaning ni dino 3000 rikha chingno asing no borok Super ni phaching tiko 2000 jakang di sana. super rikha super to chingno gari bara rok bo rikha angkai bithi file lok pai rikha kicha angkai tablet bo pai kicha tablet bai file ki pai rikha bo super angkai te bo 2000 kai bo online ti endoscopy bo entry khekata 2000 rikha Tabo ni tam nai penai mane norok dunu guardian ni bukhakte je solution kathalangin phaching da wansumung bahai. ang to abahay no wansuk tongo angkai ching bo chini busani live no wansugui ching bong no asing madra kotole ria tobe ching kisa bini bagui kaham khai samung khai mana jat abahay samung no na tuitung ni yang wansuk tongta Tabo norok ni phaching wa je guardian rok ai norok kun koglam sa salai kan khiprok. tasu joratui je gotonani simi soitareng simi ching ayeng bunairong ni guardian no kichu khobor mai kok salayako khobor khalayako borok chingno santona boriako na mutirina ni hinbu sayako ching kichu saimyako ekmatro last cleaning ni dino simini borok ching bai kisa bahai buting kharo hinsing kasung Hostel ni bukhak tike hostel ni bukhak tui to no ba joga khlaya. hostel lok bukhak tui to ching bai jogajog khaika kicha angkai tamne IS officer rok phaika annogo borok bai dagi jakha norok tabo rugi se manaigra nai hini borok chin logi kisa ma himka.